Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. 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 Radio escuchasnan tur, bon nochi, feliz anochi. Danki di ta sintonisa Radio Delta 92.7 pa asina nos bai intercambia riba e diferente topiconan djawe nochi. Prome cu nos start oficialmente nos ta bai pa esnan cu ta haci nos programa posibel cu ta. Dili bo ta pasa e spot? Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, despues di e anunsio aki nos ke rekordá tur hende ku djasabra di ta dos di novèmber ta dia di todos los defuntos, anto tin un programa speshal pa konmemorá, rekordá. Profundo tokante morto. Anto einan bo por haña sosten pa bo defuntunan. E programa ta kuminsá ocho or e ta kaba dos or. Tin tres oradó di diferente denominashon religioso. Dus ta un oportunidat úniko pa bo por bai bèk pa profundisá ken tabata bo sernan kerí. E di dos, mi ke rekordá tambe tur hende, pasobra mi a masha remarke over di esei ta, pa no laga problema atras, por ehèmpel si e ba muri onverwacht òf ba muri despues di un un tempu na kama, semper nos ta rekomendá pa sera un seguro di entiero, ku ta un seguro masha fásil, sea bo ta ser'é komo seguro òf bo ta ser'é na un manera di spar, teniendo kuenta ku si bo hasié na manera di seguro, si bo no paga na tempu, esei ke men ku bo por pèrdè, pero un seguro ku bo ta spar, esei si bo no ta pèrdè. Anto pa bo haña informashon over di e seguro, pasobra nos mes a haña e oportunidat pa bai tuma informashon djaserka tokante e seguro, despues ku nos ta tin Señora Solange di El Consolador den nos programa, anto mi ta recomenda tur hende pa drenta un seguro of spar pa entiero, sea bo no ta laga nun hende atras cu problema. I esun ku ta sinti ku e tin un ser kerí den kas ku no por pag'é, ta mihó bo salvaguardiá i paga i kumpra un seguro awor òf spar awor ku despues un hende ta na korementu pa kalke kos ku sosodé inesperá. Pa esei por yama El Consolador na ocho 43 38 sero sero, bo por traha un sita i nan ta manda un agente ku ta bende seguro òf ku ta sòru pa bo drenta den un sparmentu di entiero bini te na bo kas i duna bo informashonnan balioso. Nos ta sigui ku nos otro kas komersial ku ta hasi e posibel pa nos ku ta Shop. Bo skucha, promé ku nos bai over na e kontenido mes, nos ta bolbe ripití e frase ku nos a usa pa nuebe aña largu, ku ta traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Nos ta bolbe ripití, traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Pa koroná e loke nos ta skibi si, Tabo ku ta doño di kas, tabo ku ta hürdó di kas, tin ku yuda huntu ku nos pa hasi e esfuerso pa e kos konkluí. Tabo tin ku sostené nos esfuersonan duru hasí diariamente. Hende ta mira Fundashon E Hende, Ardit Merian Martha ta dilanti front, pero tras di Ardit Merian Martha tin konseheronan masha balioso. I nos ta ta sostené pa nos konsehero hurídiko ku ta bai all the way nos tras pasobra e echo aki ta un echo ku a resultá un abuso di siglo tantu den gobièrnu ku a terminá ku ta Konseho Insular i e gobièrnu ku a akseptá na dies pei dies dies ke ta kontinuá ke e maneho ku gobièrnu di teritorio insular a introdusí. Nos ke invitá tur hende, maske nos haña diferente preguntanan, anto den den e splikashon bo ta haña bai haña kontesta pa bo preguntanan, pero nos ta pidi tur hende si tin kosnan ku nos a trese dilanti ku no ta bon kla òf bo ke haña informashonnan mas amplio, sea liber di yama na telefòn tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un 55. I bo por manda app tambe riba sinku seis ocho diesun 20 i nos lo trata pa por kontestá bo preguntanan. Ke men di bo por bai on air pa asina bo mes hasi bo preguntanan i haña kontesta mesora. Nos promé tópiko ku nos ta papia awenochi ta status resultado resien reunion ku parlamento. Manera nos a splika na diferente okashon ku nos por bai, nos no por bai den e kontenido, pero si nos ta bai splika bo kiko nos ta en espera di dje. Despues di e reunion ku nos tabata tin na Parlamento, a ser konkluí ku nan a pidi, dus nos konsehero hurídiko huntu ku Fundashon E Hende su representantenan mester bai un Dia di estudio, spesialmente pa asina nos konsehero hurídiko pasa dilant den tur e materia di kasnan di pueblo i dikon e traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Anto dikon, pasobra nos konsehero hurídiko ku ta señor Artuar Herrera ta esun ku a Na nòmber di gobièrnu tabata e persona ku a para meimei di Fundashon Kas Popular i Fundashon E Hende pa por a yega na un solushon na aña 2018. Pero lamentablemente sintando na mesa ku señor Artuar Herrera komo. Diadó i Fundashon Kas Popular su representantenan i nos komo Fundashon e hende, nos tabata dje fuerte ei. Ku tur nos nos dokumentonan ku nos tabata buta riba mesa un pa un, sorpresá tur hende tras di otro, asta e persona ku a sinta na nòmber di gobièrnu. Anto e meneer ei ku ta Herrera a kai ariba ku tin kosnan hopi hopi mahos tabata tumando lugá i lamentablemente riba e un djaweps ku nos mester a lanta reuní anto pa bai mas a fondo i desishonnan kuminsá kai nos a haña e enkargo ora nos a yega na VV ofisina di VVRP ku nos no tin no di bin mas pasobra e tempu tabata Minister Zita Jesus Leito a bisa pa para e intercambio ei pasobra e ta sostene pa FKP no bin mesa mas. Anto señor Herrera actualmente ta abogado di profesion, e no ta traha pa gobierno mas, pero semper el a keda expresa cu ora e cos tabata bira cayente I na fabor di e pueblo nos a ser lantá for di mesa dor di señora Jesus Leito, Zita Jesus Leito ku tabata e minister ku a invitá nos na mesa. Anto asina ei tur nos esfuersonan a keda pará un banda. Anto e tempu ei ora ku minister Jesus Leito a pone nos un banda, e tabata sostené pa den parlamento pa su parlamentarionan i entre otro esei tabata Parlamentario Ana Maria Pauletta ku tabata fungi e temporada ei komo presidente di parlamento. Biniendo bek riba e e dia di estudio tokante kon e asuntu di kasnan di pueblo profundamente ta hinká den otro, nos a yama presidente di e komishon di Tráfiko, di e Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano den Staten ku ta señor Juniel Carolina. Anto nos a haña informashon serka dje ku no tin e fecha fihá ainda pa nos bai sinta, pasobra e mayoria representantenan di Parlamento ta fo'i pais aktualmente. Esei ta nifiká ku nos ta aselerá nos trabounan numa manera e planifikashon tabata ta. Anto en espera si nan invita nos pa e dia di estudio den cual nos consehero huridico señor Herrera lo ta hunto cu nos pa duna e informacionnan al respecto tocante dicon e casnan di pueblo tin cu wordo traspasa anto den un tempo record mas lihe posibel. Ke men esey ta e status di cu ta sigui despues di e reunion den parlamento. Anto nos ta bai kontinuá ku e di dos tópiko ku nos ta bai buta masha aksento riba dje, ku ta señora parlamentario Ana Maria Pauletta. Dikon nos ta buta masha aksento? Pasobra nos telefòn i nos app ta keda kolmá di yamada di tantu di hendenan ku ta forma parti di prensa i tantu di hendenan ku ta biba den kasnan di pueblo. Pasobra nan ta bisa ku señora Pauletta ta dunando yen informashon, anto e informashonnan tur ta kuadra ku e loke nos a duna nuebe aña largu. Anto nos no a haña niun, durante e nuebe aña largunan ei, nos no haña niun sosten di Ana Maria Pauletta ku ta un miembro di parlamento di e partido par. Si Pauletta ta hasi su trabou komo parlamento pa sali, ataká, refutá i splika e asuntunan, nos no tin problema kuné pasobra e ta kumpli ku su trabou, pero nos tin masha problema profundo ku tur e lokenan ke ta trese dilanti ta asuntunan ku nos a trese nuebe aña largu dilanti sin stòp. Anto ku pruebanan palpabel, anto kiko a sosodé ku nos e nuebe aña nan ei? Nos ke manda e rekordatorio ku señora Jesus Leito na fabor di Fundashon Kas Popular a lanta Fundashon e hende fo'i mesa ora tabata sali tur e bèrdatnan di e abusonan rondó di kasnan di pueblo, sostené pa señora Pauletta. Anto nos ke trese bon kla dilanti ku e promé parlamentario ku a invitá nos komo Fundashon e Hende. na un reunion na su kas den e bario di Domi, ta señora Pauletta, nos a bai masha profundo den e materia e dia anochi ku e hendenan ku tabata bibando den e bario di Seri Domi. Nos a splika henter e kaso a masha a fondo i lamentablemente señora Pauletta na final a bisa ke tin ku bai papia ku su partido, anto plus e miembronan di parlamento ku ta forma frakshon di par, anto nan lo bin bek riba e asuntu ei. Ora ku señora Pauletta a bin bek riba e asuntu ei, tantu den publisidat i tantu serka nos, el a bisa e kos ei un bai bon. E bai masha bon pasobra ta resultá ku nos informashon ta engañoso i ku nos ta gaña e pueblo pasobra e no ta basá, e informashon no ta basá riba un bèrdat verídiko. Anto awe e mesun vershon ei sin hasi menshon di Fundashon E Hende komo su fuente pasobra esei ta desensia ku ora bo ta bai splika un kos ku ta un kos ku Ta sali fo'i kuna di un hende ku a trese kos dilanti, an ta bo deber sagrado pa menshoná ken ta bo fuente di kon bo ta trese kos ei dilanti. Manera semper nos ta hasi, nos fuente ta nos leinan, nos ta bisa bo e lei, su number, anto ki dia el a wòrdu publiká. Den e kaso aki, tur e asuntunan ku señora Pauletta ta trese dilanti, ta kosnan ku nos a trese nuebe aña largu dilanti, Anto no ta kosnan nobo manera e ta trata di laga aparentá, anto asina ofendé e esfuerso profundo ku nos di Fundashon E Hende hasi nuebe aña largu pa fabor di Kòrsou, pa fabor di bibienda, pa fabor di tur e barionan kaminda tabata tin hendenan ku den nan inosensia nan no tabata sa kon Bibienda popular tabata hinká den otro. Anto a base di esei nos haña e petishon pa splika i nos lo nos a splika i nos lo tuma tempu pa sigui splika esaki. Anto nos ke bisa aserka di un otro banda ta un logro, maske e no ta hasi menshon di nos nòmber, ta un logro masha grandi pasobra tur loke nos ta bisa awor aki a ta wòrdu ratifiká Komo e bèrdat rondó di e drama di Fundashon Kas Popular ku te ainda no a kabi konkluí. Esei ta e punto number dos ku nos a bisa nos a splika awe nochi. Punto number tres, tin masha interogatorio tokante kuentanan anual di Fundashon Kas Popular. Ta un tristesa ku Parlamento ta duna enkargo pa hasi investigashon den Fundashon Kas Popular, nada no ta sosodé. Ta un bèrgwensa pa pais ku un fundashon ku bo ta manda diesdos miyon florin pa e sirbi pais su hendenan. Sinku miyon ta bai pa minister di VVRP aktua ku ta aktualmente señor Charles Cooper. E sinku miyon ei ta pa sirbi e mantenshon di kasnan di pueblo. Anto esei pa dékada nos no a sosodé. Meskos di e asuntu aki nos a buta masha tantu foto den diferente entrevistanan, nos a pasa eseinan pa no a pa pueblo i gobièrnu mes por mira den ki forma no deseá el a laga e hendenan di biba, anto aserka bo ta kobra e hendenan hür, anto hür ora bo ta hür e ta kompañá pa leinan ku ta pará den nos kódigo sivil ku no ta wòrdu respetá. Anto, e 12 miyon ei, fei 2012 te awor aki, ku ta 12 aña despues, no tin kuenta anual auditá. Resien ta tin un bochincha entre e persona ku nan a buska pa dirigí e parti finansiero, Ku nan, ma nos a komprendé ku nan, dus ku nan a hisa pone un banda, nos a komprendé ku entre otro awor e hende haña su retiru ofisial for di e Instituto Fundashon Kas Popular. Anto nos a komprondé, nos a tende Minister Cooper splika ku tin un propuesta riba mesa. pa e kuentanan anual di sinku aña wòrdu konsolidá tur na unu, anto pa por realisá e kuenta anual, anto despues nan lo bai den detayes di e kuentanan unu unu despues. Wak, un pueblo. Ta bo nos ta papia, pero ta bo tin ku sostené nos. Si nos haña bo sosten, e pala e nos lo sigui papia i demostrá. Nos ta lo a apresiá si awenochi Ministerio Públiko tin ku tende loke nos ta bai trese dilanti. E kuenta anual di funda kuentanan anual di Fundashon Kas Popular nunka mas por wòrdu ouditá na un manera korekto. Pasobra si bo ta hòrta pais, me bo ta hòrta e pueblo su derechinan, anto bo tin den bo atministrashon, Un administracion cu no ta corecto, pasobra bo ta forsa e hendenan firma pa tuma debe, niun hende no por bisa nos cu nos ta gaña, pasobra, of nos no ta papia e berdad, pasobra Minister Charles Cooper a ratifica esey, hasta el a menciona nomber di un hende cu el a para mira ta presiona hende pa firma y tuma debe. Ta p'esei e hendenan ku ta traha den e atministrashon finansiero, ku ta traha den e atministrashon di benta di kasnan di pueblo, ku ta traha e den e atministrashon di fiansa tokante kasnan di pueblo, tur ta inbolkrá Pa asina kue e hendenan di un forma of otro kabes abou, pa asina pa e hendenan tuma debe i ta paga debe i ta gaña riba e hendenan ku nan debe pa asina den nan administrashon nan tin komo si fuera ku hendenan debe Fundashon Kas Popular. Nos ta bai profundo riba un kaso resien. Kaminda nos a tuma komo ehèmpel un señor, un señora su kasá a fayesé. Lei ta bisa ku ora e señora mester sigui ku e hür, e tin ku sigui ku e hür bou di e mesun kondishonnan ku su kasá tabata tin, pasobra e ta medehuurder huntu ku su kasá. Kiko nan a hasi? Fundashon Kas Popular no. A empobresé hopi pero hopi kasnan di famia. E hür ku mester tabata, nos a tuma un ehèmpel, shen florin, e señora ku a bira un viudo mester paga doshen florin òf nan a menas'é ku nan tin ku sak'é for di e kas. E señora cu no sa miyo, ke no sa su derechinan y nun hende den e pais aki cu ta forma parti di gobernacion of parlamento no ta indaga den e problemanan pa yuda e hendenan. Consecuentemente e señora a paga. E señora na caminda taña dos recibo pagando. E ta hasi retenshon mensual, nan ta hasi retenshon mensual p'e via SVB, pagando ta resultá ku nan ta bisa e tin debe. Anto e debe ta sigui akumulá. E señora a bin fayesé. Anto awor ku e yunan ta pone e kosnan riba un rei ku a tuma tur e dokumentonan na fundashon na SVB, na fondonan di seguro sosial, ta bin resultá un bia mas ku e señora a paga te na momento ku el a fayesé. E señora a paga e suma di hür dòbel te na momento ku el a fayesé, siendo ku e señora lo mester a paga e hür ku su kasá a fayesé bai laga atras. Anto asina ei e administrashon di Fundashon Kas Popular ta hinká den otro. Nos a komprondé ke parti kaminda ku e hende ta paga di mas, tin un administrashon dòbel eiden, anto e parti ta bai riba un otro formula, anto esun ku ta esun legal ta bai riba e formula di Fundashon Kas Popular. Den nan statutonan di antes òf di e statutonan ku te awor aki ta vigente, ta pará ku nan ta outorisá pa tene un atministrashon dòbel. Ke men, nun hende no ta para ketu ku e atministrashon ei ta un atministrashon fake ku nunka lo por kuadra ku un atministrashon ku bo por sera un kuenta anual rondó di dje. Awe nos ta kuminsá bai mas duru den e kaso aki, pasobra nos ta tabata sostené pa hendenan ku ta ta hasi trabou di accountant pa nan, ku a bisa no baha fi riba e kaminda ei, pasobra nan tin hopi remarkenan ku nan tabata hasi den e kuenta anual Ku tur hende di gobièrnu ku ta respetá su mes por yega lesa i konkluí i para e bochincha ku ta sosodiendo den Fundashon Kas Popular. Biniendo bèk riba Ana Maria, señora Ana Maria Pauletta, parlamentario, na 2018 a sosodé e siguiente. Tabata tin, promé ku tabata tin e elekshon di 2021 ei, den elekshon promé ku esei tabata tin un akuerdo di elekshon. Anto e akuerdo di elekshon tabata enserá ku tur hende, segun splikashon ku nos a haña ampliamente verídiko, ku tabata ta na un bufete lokal renombrá. Tur hende mester a firma ku nan ta bai vota pa par, anto e ora ei par lo sòru pa no bin investigashon den Fundashon Kas Popular, anto ku e Fundashon ta keda salvarguardiá, su eksistensia ta keda salvarguardiá. Anto esei a sosodé pasobra nos por ripará den bou di mando di gabinete Rhuggenaath nada no a pasa den Fundashon Kas Popular, pero a pasa e siguientenan. Si tur hende ta kòrda ta tin un tempu ku tabata tin Parlamento ta será, Parlamento por habri, un tin kora, mester bin Parlamento kaso den korte ku masha asuntu rondó di Parlamento. Di repente a ser anunsiá ku Parlamento ta bai habri pasobra nan te bai haña kora, nan a tròmel un miembro di MFK, anto e miembro di MFK ei, A for a sòru pa tin koram, anto ora nan por a habri parlamento bèk despues di tantu tempu ku parlamento a keda será. Ora nan a habri parlamento bèk ku tantu enfuria tabata pa ratifiká ku Fundashon Kas Popular ta bai haña un akuerdo di maneho na aña 2018. Despues di, sí, na 2018. Anto e ora ei e Staten a habri, nan a ratifiká ku por haña un akuerdo, anto despues nan a bai pasa via di Konseho di Minister un kambio di ehekushon di Fundashon Kas Popular ku Fundashon Kas Popular konforme Good Corporate Governance ta bin haña un kambio. Anto e kambio ei a bin resultá ku un trahadó di un notario lokal huntu ku e notario a lanta un Fundashon Kas Popular nobo. I manera nos tin basta tempu ta primintí, nos konseheronan hurídiko, nos tur huntu nos ta bezig ta Indagá den tur e detayes ei pa nos tene un programa speshal tokante e kontenido ei ku a sosodé ku pa nos fo'i ora el a sosodé dia unu e ta un asuntu ilegal pasobra hamas e fundashon nobo ei por heredá tur e leinan ku ta mará ku ta 32 total Ku ta kuater ordenansa anto 28 lei, desishon di lei, anto ku ta mará na e statutonan bieu ku nan ta bisa ta bieu i ku pa nos nan ta bálido te ku fecha dje awe, pasobra t'esei ta ankra e eksistensia di bibienda popular. Ke men ku otro palabra. Señora Ana Maria Pauletta ta reklamando awor aki ku Fundashon Kas Popular mester responsabilidá e responsabilisá e kuentanan anual. E ta bisa aserka ku fundashon asina no mester haña sèn mas pasobra e no ta kumpli ku good corporate governance, ku bon gobernashon. Pero na 2018, boso tur hende sa ku ta fi 2012 no tin kuenta anal, pero na 2018 la habri parlamento pa spesífikamente sirbi e mal gobernashon ei. Anto ta p'esei nos ta bisa mas hende tira lus riba loke ta pasa, ta huntu, nos tur huntu por solushoná e problema ei ku ta un problema vis, e ta mahos, e ta shushi. Pasobra ta bon kla ku einan i dennan den Fundashon Kas Popular nos pueblo, nos pueblo ta wòrdu usá pa haña sèn riba nos nòmber, anto ora bo haña e sèn riba nos nòmber bo ta dun'é un otro destinashon, anto e destinashon ku bo ta hañ'é mes p'e ta keda pará pasobra manera señora Pauletta mes a ratifiká, e kasnan ta den un situashon horibel, deplorabel. Ta p'esei nos ta keda para riba ku traspasá e kasnan pa e hendenan, pa asina e hendenan mes ku e dañonan ku nan tin ku risibí pagá, pasobra a laga nan biba den kasnan kaminda nan deseo di biba dushi i korekto a wòrdu tachá, mester por haña daño pa asina e hendenan mes por bai over na drecha nan kasnan, anto buta un strepi tras di e kasnan tur aki ku mester wòrdu traspasá pa e pueblo. Ke men, mi ta bolbe ripití, e manera ku e direktiva aktual i minister di VVRP ke solushoná e kuenta di kuentanan anual, mi ta proklamá awenochi ku Ministerio Públiko no tin ku warda pa entregá keho. Ministerio Públiko su tarea ta di skucha keho durante ora hende ta trese nan dilanti, inventarisá e keho i si bo ta mira ku tin pia pa para riba, bo tin ku manda yama e dunadó di keho ku ta ekspresá pa bai den detayesnan di e keho ei i aktua. Pasobra si fin shete nuebe te aworakí bo no ta respetá pueblo, kaminda awor pa kolmo tin un parlamentario ku tabata enbolbí ku man riba kabes riba Fundashon Kas Popular tambe a sali basha abou, nos ta kla. E informashon ta válido i kla pa investigá pasobra nan ta violando tantu e ministernan ku ta manda e plaka a sabiendos ku e plaka ta wòrdu mal aloká i mal usá. Tantu esun ku ta habri e man tuma e plaka, tur dos ta kometí delito penal, pasobra bo ta violá reglanan di kontabilidat di pais. Ta p'esei e loke Minister Charles Cooper ta trese dilanti kuenti konsolidá sinku aña konsekutivo huntu etcetera. Despues pa bai hasi nan un pa un estilo di sanchuyo, nos no mester tum'é, nos mester papi'é, anto mester par'é. Anto dikon mi ta bai buta énfasis mas tantu dikon nos mester par'é? Pasobra e asuntu ta hopi grave, grave mes. Anto e miembronan di direktiva ku ta sintá den Fundashon Kas Popular, nos a bai menshoná dos nòmber awor aki, ku ta señor Carlos Monk, Anto ku señor Chester Peterson, señor Chester Peterson t'esun ku tabata liderá Un Kòrsou fuerte i outónomo ku tabata sali vosiferá i tabata siña pueblo pa lanta i sali investigá i eksigí, hamas i nunka komo Fundashon E Hende nos por akseptá ku e persona ei, ku ta señor Chester Peterson, ta pará komo un miembro di direktiva tras di fechorianan shushi i mahos asina. Nos ta bin riba señor Carlos Monk tambe ku a lanta un el a lanta un fundashon speshal ku e meta pa sera hendenan ku ta kometé tipo di fechorianan ei. Anto Fundashon Kas Popular tabata unu ku tabata haltu den su bandera. Hamas nos por akseptá e traishon ei kontra un pueblo mansu i humilde. Nos ta bolbe menshoná Minister Charles Cooper su nòmber pasobra esei ta esun ku a mira nan kometé e echonan ku mano e las masas. E sa di nan, el a ekspresá nan. Awor kon kada be bo ta bini ku un manera pa bo tapa kosnan robes? Anto e pueblo mes ta keda perhudiká. E pueblo mes nuenan ta bis'é nada mas. E pueblo mes ku ta en espera di traspaso di su kasnan di pueblo i pa e problema wòrdu solushoná, bo ta hasi manera nos no ta konta. Aya tu, pasobra debidamente nos lo sòru pa pa ta konta, pasobra e asuntu aki ta hopi, pero hopi grave. 12 miyon pa aña no ta wega. 12 miyon ta hopi plaka ku ta bai den un barí sin bòn, sin nan por responsabilisá ta kon e ta wòrdu usá. Sinku miyon ta bai pa VVRP, den e kaso aki aktualmente Minister Charles Cooper ta responsabilisá pa bai Fundashon Kas Popular, shete miyon Minister Larmonie Cecilia ta esun ku ta ta responsabilisá pa bai pa supsidio di hür sin te ku fecha di awe tin un tin un supsidio di hür, un lei di supsidio di hür vigente. Siendo ku tur hende sa ku na 2014 Kontraloria General a bisa bon kla ku supsidio ta un tarea di gobièrnu, e mester ta un tarea gubernamental, ku ta un ámtenar mester disidí ku bo ta haña un supsidio i e ku un lei di supsidio anto bou di ki kondishon bo ta hañ'é. Awor esakinan ta haña shete miyon, nuen no sa ta ken ta haña supsidio òf no haña supsidio, anto e kos di mas sinbergüenseria di nan ta ku nan ta tuma e plaka, splika den korte ku e plaka ta wòrdu mandá pa mantenshon di e kasnan, anto splika aserka ku e parti di supsidio ta pa gobièrnu ta duna outomátikamente pa e pa tur e kasnan di pueblo ku ta kai bou di responsabilidat aktual di Fundashon Kas Popular. Anto ku e supsidio ei no tin nada di haber ku e hende ku ta biba den e kas, sino ku e mantenshon i e tur loke tin di haber ku e kas riba su kurpa. Pero kiko ta hasi na kaminda? E ta tuma e plaka di supsidio, bai kobra e hendenan, anto bisa despues ku e plaka den su totalidat no ta yega. Un dia nan ta bisa ta 3500 kas, final 2012 ta 3000, no, 2010 nan a keda bisa ta 3500 kas, anteriormente tambe un dia nan a lanta bisa sobra 1200 kas, di repente awor aki nan ta bisa ta 5500 kas. Pero nos ta bisa bon kla, nos tin un administrashon di Fundashon Kas Popular di aña 1989, taba rekardá 9270 kas registrá. Anto e 9270 kasnan ei tur a ser man traha ku plaka di gobièrnu. Anto tur ta kasnan di pueblo di gobièrnu. E loke ku Minister Charles Cooper ke bende kuenti kasnan bieu ku a wòrdu traha den 1945 te 1979 si ta kasnan solamente di gobièrnu, so nan no aksept'é. Pasobra afei ora nos a kuminsá e trabou nos a traha un trabou sagrado na fabor di e pueblo. Anto nos a aserká e tempu ei señor Mitri ku ta esun ku tabata e vereffenaar pa pone riba dokumentashon ta kua ta propiedat di kada pais despues ku dies dies tabata tin separashon i el a bisa bon kla. Shonnan tur kas ku bo ta biba den ku a wòrdu aloká ku fondo di gobièrnu ta kas di pueblo di gobièrnu. Pa inteligente ku Minister Cooper kier sa ku e ta, nos tin tur nan tur dor. Anto awor aki e echo mester ta. Pa nan komprondé ku e kaso aki ta visto visto. Nan mester komprondé, Minister Cooper prinsipal ku a bisa, si mi haña e mando pa bai VVRP despues di elekshon, e promé hende ku mi ta saka for Fundashon Kas Popular ta Meneer Arthur Con. E tin e logá dominá i bruá. Anto awor a yega pa pueblo komprondé ku e hende ku tin e dominio di Fundashon Kas Popular ku tin e logá bruá te ta sintá riba trono, anto ta trapa nos pueblo, brua nos pueblo pa nos pueblo keda bruá i sin haña nada. Anto tur loke tin ku ta korespondé nos pueblo nan ta. Otro hendenan ta haña e oportunidat pa bin na e bienesnan ei. Nos di Fundashon e hendenan a kalifiká ku nos no ta nan pareu i ku nan no ta bai mesa ku nos. Wak un propaganda ku ta pasa na TV 13, Kaminda nan a bai mesa ku dentistanan, i nan gran mayorianan ta ekstranhero, kon un tapeit di felpa nan a habri pa nan kana riba dje. Anto nos ku ta hendenan lokal ku a hasi un trabou meritorio, nos no tin mester laga nun hende elogiá nos, nos sa ku nos hasi un trabou humilde na fabor di e pueblo, no ta haña stul pa sinta. Ta p'esei nos ta bisa ku nan por sigui humiliá nos, pero e dia ta yega. Mi ta bolbe manda e mensahe pa Charles Cooper, Carlos Monk, Chester Peterson, Arthur Con i tur ku ta den gobièrnu ku ta kere ku nan ta sostené Porkeria, nos ta kla pa bai e bataya aki te den su fondo, pasobra e bèrdat ta na kla kaba, anto ta buska strukturanan pa tap'é. Sali bosnan duna e hendenan e kasnan. E leinan a wòrdu traha pa hende haña krese den bida ku nan famianan. E leinan ta na ventaha di pueblo. E lei no a leinan no a wòrdu trapa tra tra traha pa bo trapa pueblo anto pa bo roba pueblo. Pasobra ta hopi plaka di pueblo den kasnan di pueblo nan a evaporá. Traha proyektonan mal akabá ku no ta bal e plaka ku fondonan di desaroyo a manda pa sirbi nan pueblo. Mi ta bai dal un glas di awa, mi ta pidi Constancia pasa un un break komersial pasa esun di El Consolador. habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Reaccion di pueblo. Promés ku nos kontinuá, nos ta bai pasa reaccion di pueblo. Mester sera nan. Mester sera tur. Sera nan. Ami nunca FKP a decha mi casnan pa ami ta mi mes. Ta mi mes a decha mi casnan. Nunca no haci nada pa mi. Señora Meriel mester mi firme con mi casa yena cu awa. Mester sera nan. Un bleki di lechi den tienda nan ta sera mi. Awel sera nan. Pasobra ta placa di pueblo nan horta. Loud and clear, nos ta kla pa boso. Loud and clear, mi n'ta bek mas. Mi tabata kier a koperá pa den harmonia e problema aki wòrdu solushoná. Pero si bosnan ta kere ta bosnan tin e poder polítiko pa sigui trapa pueblo, humiyá e mensahe di Fundashon e hende, sirbi hendenan chafó, anto pa trata nos komo estranhero den nos mes pais, Lubida, pasobra bosnan a topa. Bosnan a topa. Anto direktiva di Fundashon Kas Popular, ku aktualmente e kabesnan ta konsistí di Chester Peterson i Carlos Mong, bosnan tambe fasten seatbelts. Bosnan a defraudá. Nada ku e pueblo a bisa, ni via Fundashon e hende, ni ora nan a bin rechtstreeks serka bosnan, no a wòrdu kristalisá i horá. Ta p'esei nos ta yega na e límite kaminda nos no ta bai akseptá mas e humiyashonnan aki. Hendenan no ta haña nunka un afrekening. Nan a huntu ku Enia, e bochincha di Enia ei no ta bochincha bochincha mes. Pasobra nan a sigurá kasnan di pueblo, siendo ke lei ta bisa ku bo ta ora bo haña un fiansa bo tin ku sigurá. Bo mes tin ku sigurá, anto e dokumentu ei bo ta trese pa gobièrnu warda den su file pa ora tin algu ku pasa anto ri gobièrnu ta e promé ku ta outorisá pa deal ku e seguro ei. Fundashon Kas Popular, Arthur Con, sinbèrgwensa! Bo ku Enia, bosnan a segurá e hendenan? Te awe e hendenan nunka a haña un dokumento di e seguronan ei. Nan sa kiko ta e kontenido di nan seguro? Anto siendo ku si bo ta sigurá, anto bo ta pagando ainda, si un kos pasa, e seguro ta kubrí. Nos un sa kuantu sèn entre bosnan ku bosnan ei a wòrdu atendé kuné. Anto awor na final bo ke bai kobra e hendenan 32 aña ku tantu aña di seguro. Charles Cooper ku Esso Away. Awor aki no ta Minister Larmonie Cecilia mas anke un parti grandi tambe a kai bou di su responsabilidat. Bosnan sali duna kara pasobra e asuntu di Fundashon Kas Popular i Arthur Con ku tur e konsorsionan damanan bosnan no tin bèrgwensa bosnan ta hinka hendenan grandi den huki gaña nan Manipulá nan pa nan firma papel pa bosnan. Bosnan no tin bèrgwensa? Bai kas di hendenan, shantagiá nan. A yega e ora no ku nos ta denunsiá bosnan tambe. Anto na su debido tempu, nòmber ku fam. di tur e abusadornan ei ta bai kai. Si N ta tende na bon, na nechi, na profesionalismo, tin ku tende na malu. Anto nos ta spera ku Ministerio Públiko, Landsrecherche, ken sea ku ta atendé ku fechoria di fraude, tende e bochinchanan aki pa boso sali. Pasobra e pueblo, si e ku e lei den su man, bosan ta ser'é. Awel, no laga e pe yega asina leu, bo sa mes tin ku yuda pa korigí un kos ku a kanda robes tur e tempu. Par su hendenan sa bon bon, pasobra tata tin un meneer Jackson ku tabata den nan, ku kada ratu ku mi skucha un reunion di parlamento e señor ei tabata trese dilanti ki dia FKP ta sali bai trese e 850 florin ke ta tuma di e hendenan, e 850 florin ta pa un tal midimentu di tereno, anto asina ei ta kuminsá e bendementu di e kas, nan a keda ku tur e 850 florinnan ei. I te awe e hendenan no por bira doño di e kas. Charles Cooper, Minister, nos ta ripití, Carlos Monk, ku a lanta fundashon pa sera hende, señor Chester Peterson, ku ta ta katalisator pa Kòrsou su hendenan bira fuerte i outónomo, ban pa bai. Awor ke yega e ora pa bosnan join. Anto kaba ku fechoria, anto asistí hende desente, hende ku a wanta tur bosnan shushinan tur e tempu sin tabata sa nan derechi, sin a lanta masal, si ta na otro pais bosnan ta ta masha tempu nan a destruí henter e agensia ku yama Fundashon Kas Popular ei, anto destruí. Tur e lokenan ku boso a trese dilanti. Mi ta bai benta un nòmber mas. E nòmber aki ta di señor Schotte. Ta e promé parlamentario ku a trata, a risibí nos pa trata keho. Ta e promé parlamentario ku a tira lus. Anto promé parlamentario ku a bisa mi ta bai habri oportunidat pa bosnan, pasobra loke nos bosnan ta tresiendo dilanti aki ta un asuntu hopi grave. Grave! Esei ta ta su palabra. Anto pero solamente segun desaroyonan ta bai bo ta kòrda e kosnan so nos tin turno ta, el a splika ku dor ku nos ta keda konsistente riba e kaso e ta bira nos ta e kaso ta kaso e ta polítiko. Awèl awe mi ta mi ta bole ripití mi no tin niun renkor i miedu ku mi a sigui riba e kaso. Pasobra e kaso ta un kaso bèrdat manera nan ta bisa polítiko shushi. Ta polítika a pèrmití, polítika i polítikonan a pèrmití e ladronisia ei. Pasobra Fundashon Kas Popular a lanta pa kobra kuater miyon florin di hür ku ta ta riba kaya te awe, fin shete nuebe te awor aki ku nos na aña 2024. Te awe, Fundashon Kas Popular un paga gobièrnu niun depchi di e kuater miyon florin ku nan a rekoudá. Te awe, Fundashon Kas Popular un ta paga niun sèn di hür ku el a kobra na nòmber di gobièrnu. Te awe, niun kas ku el a bende, gobièrnu haña un afrekening. Te awe, niun kas ku el a bende na hipotek, e no a Hasi kuenta ku gobièrnu. Gobièrnu no a mira plaka pa medio di FKP. Anto e ora ei nos ta bisa ta kon lo por kontinuá ku un fundashon asina? Anto komo zwart van Damocles korte ta dikta ku nan ta beweerderlijk beheerder. Ke men ba bende kas, sin ta tin mag bende kas, ba keda ku tur plaka e hipoteek, ba bende hipoteek sin ta tin mag bende hipoteek. Bo ku ene a bende seguro riba kabes dje hendenan sin hendenan firma nunka un un seguro manera e lei ta bisa, lei ta bisa ta abo tin ku sera seguro. Mustra gobièrnu, anto gobièrnu ta ward'é den su kluis. Pa gobièrnu ta e promé ku por atendé ku e seguro ei. Ke men di un un fechoria, un bèrgwensa total e lugá ei ta. Anto nos ta bai finalisá. Kuminsá pensa ku na Kòrsou ta un lei tin di bibienda. E yama AB diesnuebe seis dos number diestres. Tin un tal woningbouw tambe ku nan a lanta ku ta bende kas ku tambe hendenan a reklamá djaki te aya nan no hay stoel pa nan sinta den. Pero e lei di bibienda ta konta pa tur propiedat di gobièrnu ku mester wòrdu bendé. Pero nan a bisti e hendenan un karpusa anto nan no a pasa e kasnan den e lei. E básiko di e lei ta ku despues di dos aña ku bo ta hür, bo mester bini na remarke pa kumpra e kas. Anto e lei ei ta konta pa tur propiedat di gobièrnu. Si no ta asina, e ora Minister Charles Cooper, señora Larmonie Cecilia i e aktual dirigentenan di SOA mester mustra komunidat un otro lei ku ta tabata dirigí e kasnan ei. Mi ta duda ku nan lo por top'é. Ta p'esei e hendenan ku ta kana tur dia tambe ku ta woningbouw ei, nan mester buska nan drechi pasobra nan tambe despues di dos aña ta hür, nan tambe mester a bini na remarke pa kumpra e kas. Anto nan a keda paga hür. Maske ta tin otro kos skibí den e kontrakt, si un kontrakt ta druis in kontra regla di pais, anto esun ku ta kuminí e suidadano ta esei tin ku wòrdu ehekutá. Den wega di dominó bo ta bisa wega den, tira e wega ei aden i duna e hende na e kas. Pasobra bosnan no por sali for di e kos aki mas, pasobra tur kos ta kla i bon kla spliká. Tur prueba ta riba mesa. Nos ta bai na e parti, pa nos promé ku nos sera, nos ta bai konkluí ku e parti aki, ku ta tin. Proyecto Mi Casa Ya, Colombiano, Awor Mi Casa, Proyecto Mi Casa Ya bira unu Dominicano. Nos a refuta esun Colombiano, caminda nos a bisa cu un cas di pueblo cu lo mester bay costa na final 270 florin, nos ta bisa e cos manera e ta, ta ladronicia. Pasobra fe ora un suidadano tin ku paga nobenta mil eldo pa un kas di pueblo ta un kas simpel, ya el a paga e kas kaba. Anto awor gobièrnu ta paga shen ochenta mil florin komo supsidio, e ta duna bo hopi di pensa. I si un kas di pueblo ta doshen setenta mil eldo e ora tur hende ta bai wak pa nan lèn pa gobièrnu duna nan un kas, un kas di doshen setenta mil eldo ta un kas. Agradabel, bon, i no ta un kas di pueblo simpel kaminda e suidadano ta haña e outoridat ku segun su espasio finansiero pa drecha e kas na su gusto. Ta p'esei nos ta sinta wak e asuntu di kasnan. Mi casa aya na San Domingo, nos a sinta wak esey tambe cu wowo di falki. Nos ta cuminsa denuncia fe awor aki cu e parlamentario señor Martinez a bisa cu no tin placa pa e parlamentarionan bay wak e proyecto na San Domingo con e ta drei. Anto e ora ey e ta paga cu su propio placa, e ta representa parlamento. Nos a spanta ora nos a tende kosnan ei i nuende no ta reakshoná pasobra un parlamentario no ta outorisá pa representá parlamento i nos no sa kon e asuntu ei ke ta splika ta hinká den otro. Un kos nos sa ku ta e minister ta tuma e desishon kiko lo bai sosodé i Loke ta su tarea ta komo parlamento, den e kas aki Martines tin ku kontrolá si e desishon ku e minister ta bai tuma tokante. Mi casa ya San Domi di San Domingo se ta unu bon cu ta cumiti pueblo si of no. Un cos ta sigur, pueblo, habri bo boca, habri bo wowonan, pasobra riba bo cu gritonan, Nos usa e bon palabra ku gritonan ku nan ta ke hasi influensia riba bo, ke mesun gritonan i nan ta traha e plaka riba bo. Anto bo mester ta na na prim pa bo por sali pa bo mes, sali pa bo mes, pa bo derecho, sali pa bo famia, eksigí kos ku ta ku ta. Di akuerdo ku ta bon pa bo i ku bo famia. Si nan ta hasi kos bon tambe, aploudí nan, pasobra esei ta bo deber tambe. Pero den e kaso di Kasnan di Pueblo i e maneho di Fundashon Kas Popular, hamas e kos ei por kontinuá. Imaginá bo ku nan e un dirigente nobo di Fundashon Fiansa Popular, Un kas ku bo a kumpra di 45.000 florin ku bo a paga tur e tempu, nan ta bisa bo, bo falta pa bo paga, bo ta haña bo ku un karta ku bo tin ku paga mei miyon, 300.000 eldu. Awor e dirigente ei ta bon su kabes un ta? Ke no ta komprondé ku e kos ei, e fli ei no por subi? Nos ta sinta wak atrobe ku wowo di falki pasobra e hendenan ei nan ta pura moda di hasi awor ku e hendenan a bira grandi nan ta pura moda di kita e kas nan a bisa kaba ora bo ta grandi ku bo no por paga e kas nan ta bisa e yunan bai hinka mama ku tata den tehuis pa asina nan haña e kas bek pa nan por bende ku otro hende. Pueblo no acepta. No acepta e solucionnan ey. No acept'e. Tambe nan ta bisa e hendenan cu e casnan cu e hendenan den e Traspaso, no por tuma e kasnan ei riba nan responsabilidat, Minister Cooper a menasá kaba ke ta ei pasa e kasnan ei komo propiedat pa Fundashon Kas Popular. Nos yama sinta mira. Pasobra tin kos ku bo ta hasi hasi, nan ta bisa, tin un dicha di hende grandi semper a siña nos, mi wela sigur, poron ta bai pos te ora e keda pos. Ta basta ku abuso. Bosnan a regalá rònt Kòrsou, bosnan a intermediá pa tur estranhero. Den kaso di Kasnan di Pueblo nos no ta pidi bo intermediá pa estranhero ni pa lokal, solamente nos ta pidi bo kumpli ku lei i regla. Lei i regla ku a wòrdu instituí pa nos propio gobièrnu. Nos ta bai djis un break kòrtiku, nos ta bin bèk anto pa nos finalisá e programa. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. Ya, awor promé ku nos sera, nos ta laga bo, ya, nos, awor promé ku nos sera, nos ta laga bo tene un sosten di un, un, un persona di pueblo. Sukumbí, ni un pas atras, ni un pas pa tras, ni un pas atras, no sukumbí, no sukumbí, ni un pas atras. Ke men, nos ta kuminsá buska sosten. Anto e sosten ta na fabor di e pueblo, keda pendiente, nos ta bai yama bo, nos mester di bo, nos tur hunto mester di otro pa nos kaba ku e porkerianan aki, sostene pa hendenan ku sa miño, hendenan studioso, hendenan engañoso ku a buta bo subi kaya. Nan bo ta bo subi kaya pa defende kousa, anto awor ku tin kousa, bo ke pusha mi den un huki pa mi akseptá ladronisia, porkeria, manipulashon? Tur ku tin nos ta bin aden. Fasten seatbelts. Te otro siman ku Dios su poder. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta.